Афырхаҵара ахьыҟоу аиааирагьы ҟалоит рҳәоит аԥсуаа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл ахьчаҩцәа иаадырԥшыз афырхаҵареи агәымшәареи рыбзоураны, иахьа амра хааӡа Аԥсны ианыԥхо ҳажәлар 30-тәи иааигәахо аиааиреи ахьыԥшымреи рымш азгәарҭоит. Уи аҳаҭыр азы Ҷлоу ақыҭан акциа «Ԥсра зқәым аполк» еиҿкаан. Уи рхы аладырхәит ашкол хәыҷқәа, арҵаҩцәа, ақыҭа ахадара, ауааԥсыра, аветеранцәа. Иҭахаз аибашьцәа рфотосахьақәа кны амҩа ианысуан ашкол аҵаҩцәа. «Ԥсра зқәым аполк» алахәылацәа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз Ҷлоуаа рҵеицәа рзы игылоу абаҟа аҿаԥхьа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, аӷа хәымга иҿагыланы еибашьуан ҳаԥсадгьыл аҵеицәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Ҷлоуаагьы. Абџьар иаҵагылаз Ҷлоуаа раԥхьаӡа апозициақәа рыхьчон. Анаҩс апартизантә еибашьрахьы ииасуеит, еиҿкаахоит агәыԥқәа: Урал анапхгаҩы Даур Џьапуа, 14-аа анапхгаҩы Зураб Кәарҷиа, ашьха хысратә гәыԥ деиҳабын Валикәа Адлеиба. Иара убас Ҷлоуаа «Каскад» аҩбатәи архәҭа иалан, уи напхгара аиҭон Беслан Агәмаа. 29 шықәса шцахьоугьы, дара иахьеиԥш иргәалашәоит усҟан имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Аибашьра ианалагоз раԥхьаӡа сара, уара, 55 шықәса схыҵуан. Уара, рҳәеит, уахь увозраст ала уахь ухашҭӡом, рҳәеит, абраҟа аштаб ааргеит, аштаб абра иҟан, аштаб аҟны абраҟа ансы ааҩык аҭахуп, сменала абас ансы, абарҭ ҳзеизга, абра уҟазар ҳәан, аштаб аҟны, абра Ҷлоу аштаб ыҟанаҵы, абра сыҟан, Мираб Кьышьмариа иҟны. Нас Мықәҟа инырган ахасы, савтомат аашьҭыхны, убарҭ ансы, иара ус сара сгруппақәа ансы ицақәоу, егьи абарҭ ансы сықәлацәа ԥшааны, абас аԥхьаӡа аԥанаҩ ҳалагеит, усҟан 4 метр, 5 метрк асы шьҭан. Амҩа ҟаҵара иаҿын, атрактор рыман аҷкәынцәагьы зегьы, убри амҩа ианааихсыӷьы, убри ԥхьагыла, ашьха амҩа удыруеит ҳәаны, раԥхьа сгыланы, Сулик Қацәба ҳәа дыԥсхьеит, убригьы саргьы абас абри ԥанаҩ хганы Лаҭа ҳцеит. Леон иорден занашьоу Альберт Акаба аибашьра ианалага 24 шықәса ихыҵуан. Дышқәыԥшызгьы, Афганистан аибашьра ихганы Аԥсныҟа дхынҳәхьан. Аибашьра ианалага иара Аҟәа дыҟан. Аӡәырҩы аибашьцәа реиԥш Альберт Акабагьы иԥсадгьыл ахьчара дазгылеит. Сара взвод сахьааз, Абгаџьава Толик ивзвод, аиеи, убраҵәҟьа азыҟаҵара аҷкәынцәа аибашьра ҿыц инеиқәаз ыҟоуп, аопыт змаз аҿак убра шаҿыз, нас арахь аиасра ҟалеит. Уа Ешыра аҿак ҳныҟәон, политика уа иҳалшоз хәыҷы ҟаҳҵеит, нас арахь декабр азыҳәан арахь ҳаиасит. Абра ачеченцәа, нас аказакцәа ҳацын, аҷкәынцәа ара Нодар Шьынқәба ҳәа доуп, убригьы ҳареи сареи класск аҿы ҳаизтәанит, Афганистангьы дахысит иара. Џьулиета Хәатланӡиаԥҳа лԥа еиҳабы Одиссеи Адлеиба марттәи ажәылараҿы дҭахеит. Егьи лыҷкәын Нарсоу Адлеиба шықәсыки бжаки Донбасс деибашьуан, аха иоуз ахәра иахҟьаны иахьа Москва ахәышәтәра дахысуеит. Аԥсны аибашьра ианалага, раԥхьаӡатәи амш инаркны аибашьра далахәын, иара Аԥсуа гвардиа далан. Хымш, ишыжәдыруа еиԥш, ацҳа ҟаԥшь аҿы игылан, раԥхьаӡатәи атанк згазгьы дара ргәыԥ ауп. Аха нас, ишдыруа еиԥш, уи ианвартәи ажәылараан ахәра ӷәӷәаны иоуит. Москва Склифосовски ихьӡ зхыз аклиникаҿы дрыхәышәтәуан, аха Аԥсны марттәи ажәылара шаҟалоз лымҳаҭасла ианиоу, дааит, далахәын, дҭахеит. Даара, нас, акыраамҭа аамзы ибаҩгьы ҳаздырӡомызт иахьаҟаз. Нас излеилкаахаз ала, дара зегьы убра, нас, ақырҭуа ажра дуӡӡак жны ақырҭцәа иҭарыжьын, ирԥшааит. Досу зыбаҩ ҳаилаҳкааз инаганы абыржәы уаҟа ихьжу аҷкәынцәа зегьы рыԥсыбаҩқәа ахьырҭаз убра амшә дамадоуп. Дҭаацәараӡамызт, даараӡа сгәы иҵәымаӷны иалоу убриоуп, иара имҭан аӡәгьы дахьысзымдыруа. Аԥсны ашәарҭара ианҭагылаз аамҭазы ахацәа агәымшәақәа ирывагылан афронт ахь ицон аҭыԥҳацәагьы. Дара рыбзоурала шәҩыла аԥсуа еибашьцәа рыԥсы еиқәырхан. Аԥсны иқәынхо зегьы ирыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа. Ҳазегьы ҳазыцәшәо, абри иаҳхаҳгаз ҳахажәыршҭуа Анцәа иҟоумҵан. Ҭагылазаашьа шыҟоу жәбоит, Анцәа иҟоумҵан иаҳхазыршҭра. Акультуратә хан ахыбраҿы иҟоуп аибашьра афырхаҵаратә музеи. Уи аиҳабы Мзиа Кәыҵниаԥҳа аибашьра иацу ахьаа лхаҭагьы илнырит, аибашьра ахы инаркны аҵыхәанӡа далагылан. Аибашьцәа рфырхаҵара анаунагӡатәразы лхатә џьабаала еиҿылкааит амузеи. Уи аҩныҵҟа улаԥш иҵашәоит аԥсуа жәлар рзы акрызҵазкуа рыцхәқәа зну аҩырақәа, аибашьцәа рфотосахьақәа. Амузеи сара зынӡакгьы сгәгьы иаанагомызт, иҟасҵо закәи ҳәа схәыцуан. Сара ақыҭанхамҩатә институт ауп сзылгаз, уи ицәгьамкәа салгеит, уи алахьгьы аус зуан сара, аха аибашьра ианалага, зегь раԥхьа ишәасҳәеит, абарҭ аҷкәынцәа, ҩыџьа аҷкәынцәа, иааган ҷлоу иқәыргыланы абри аҩыза агәаҟра ҳанақәшәа, убри аҽны инаркны еизгатәуп ҳәа сазхәыцит. Иара амш анысҵон, ианыҟалаз азхасҵон, иазгәасҭон, абас мацара лоуп абри ҳшалагаз. Сара иааидкыланы игәасҭахьеит, 1200-ҩык рҟынӡа рсахьа сымоуп. Абри еиҳарак Гәдоуҭа аганахь еибашьуаз уамак исыззырымгаӡеит, иаарыцҳауаз алакәын ишызҩуаз. Арҭ зегь иҟарҵоз са избон. Сара сыхәҭаахьала исҳәарц исҭаху убриоуп, иҭабуп ҳәа анласҳәауа, иҭабуп ҳәа зегьы ирҳәо Ҷлоу, абра ижәбауеит икыду асахьақәа. Арҭ иԥсқәаз иҟоуп, аха абри ахаҵа Афганистан деибашьуан, иахьагьы сгәыла иоуп макьана иԥсы ҭоу. Убыс аҷкәынцәа зыԥсы ҭоу ыҟоуп, аха абарҭ зегь лара машьына дакәын, шьапыла уа днеиуа, уа днеиуа, абриаҟара зегьы абри жәбоит, аџьабаа дырбалеит. Анаҩс акультура аҩны ахыбраҿы еиҿкаан аныҳәатә усмҩаԥгатә, аветеранцәа Аиааира амш 30 шықәса ахыҵра рыдиныҳәалеит ақыҭа ахада. Иҭахеит абџьар зкыз реиԥш аҭынч уааԥсыра. Ахы еилнахуамызт ахәыҷы, аду. Акыр ажәлар аџьабаа рбазаргьы, иааргеит Аиааира амш. Аринахыс аибашьра анцәа иҟалымҵан, иҟалааит аҭынчра, аԥсҭазаара лаша. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аҳәоу еиқәшәара, аидгылара, ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭа. Аныҳәатә усмҩаԥгатә аҿы аибашьра ахҭысқәа, уи аҭоурых, Ҷлоуаа рфырхаҵара ирызкны ажәахә ҟаҵан. Март 15-16-тәи ажәылараҿ иҭахеит 222-ҩык аибашьцәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан ԥшьҩык Ҷлоуаа, Адлеиба Демиан-иԥа, Инаԥшьба Борис Тыкәа-иԥа, Акаба Витали Степан-иԥа. Хабарда дыбжьаӡит аҵарауаҩ Аԥсны аҭоурых, аерман хыҵхырҭа шхарцу ицала иҭызҵаауаз Витали Ферон-иԥа Быҭәба. Еизаз рҿаԥхьа Мзиа Кәыҵниаԥҳа аԥсуа бираҟ аҭоурых дазааҭгылеит. Иара убас дырзааҭгылеит Аԥсны азхазҵаз атәылақәа рбираҟқәа. Аконцерт аҿы аветеранцәа рҿаԥхьа иқәгылеит ашкол хәыҷқәа. Аиааира амш ҳзаазгаз афырхацәа рыхьӡ наӡаӡак ашәара ақәым. Егьа аамҭа царгьы, ҳажәлар ираԥхьагыланы аамҭа хьанҭақәа ирылазгаз ҳҵеицәа рыхьӡ наунагӡа хьтәы нбанла ҳҭоурых аҿы инхоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.